Bible cauk kan vun relmi Genesis cauk chungah khin dal 20 le dal 9 chung te khin vun rel ka duhmi, vun chim ka duhmi te tuanbia a um. Cucu kan zapi te nih kan theih tawn zungzal mi te kha a si. Ka vun chim ṭhan ko lai. Tlangval no te kum 17 a simi pa a tuanbia te kha a si. Nihin kan dothlennak kong he kan zoh tikah kan fanu kan fapa hna tampi nunnak a liam, um tlamtling loin an um, a nung dammi hna hmanh chungkhar sinah ṭhu um kho loin ṭhut um le rianṭuan le ram caah dir a si lio caan ah hin hi pa kong te hi a thar in tuzing caan ah vun zoh ṭi ṭhan ding ah ka duhmi te a si i hi mi pa te hi tlangval no kum 17 a si ti cu Baibal ah kan hmuhmi te a si. Anih hi a pa bia a ngai i cun an chungkhar a unau hna lakah hin a pa duhning tein a ṭhu a dirmi le a rian a ṭuanmi a si ti cu Baibal ah kan hun hmuh khawhmi te a si. Hi pa hi a hme tein miding miṭha nawlngai a sinak te kan hmuh. Cucaah a pa zong nih hin a unau pahlei khat lakah hin a thinlung tein a hnakkar ah a tenh ngaimi te a si ti zong kha kan hun hmuh khawh i a pa nih hin a unau lakah hin a dawt ngaingaimi pakhat a si timi te tuanbia kan hmuh. Cu pa cu hodah a si kan ti si ahcun kan theih tawnmi tlangval no te Joseph kha a si. I hi pa te hi hi bantuk in a unau hna he an tlunkalnak, an cawlcanghnak ah hin a unau hna nih ningcang lo i thil an tuahmi, rian an ṭuanmi a hmuh tikah hin a lung a si tawn lo i a pa hi a chimh tawn ti si. Cu tikah cun a unau hna nih hin an rem lo ngai ngai ti kha kan theihmi tuanbia ka hun tharchuah ṭhan. Nihin kannih zong kan Pathian hmaika ah nifate a ṭhu dirmi, rian a ṭuanmi kan si hna i cu lio caan ah hin caan tampi ah Pathian duhning i kan nun khawh lonak a kan hmutu, a kan theitu hna khi kei tah nang tah zei lungput in dah kan zoh ve tawn hna ti kha Joseph a unau hna dirhmun le sining hmanthlak kanmah tein kannih zong Bawipa hmai ah vun i bih ṭhan ve hna si ti kha hun chim ka duh ngaimi te a si ko. Hi pa hi a unau hna nih ningcang lo thil an tuahmi a hmuh tikah a pa sinah a chim ngamtu a si. Cucaah a pa zong nih hin a unau nakin a hun dawt deuh ngainak kha kan hun hmuh khawhmi a si i nihin zumtu kannih vialte zong nifate kan nunnak ah kan pa hmaika ah kan Pathian hmaika ah kan ṭhu kan dir kan cawl kan cang timi kan i philh ve lo ding ah hin vun chim ka duhmi te a si. Culawng a si lo i himi pa cu a unau hna nih khatikhan a pa nih a dawt deuh an hmuh cun a unau hna ningcang lo an umnak a chim ngamtu pa dinnak a ṭanh i thil hmaan tuah duhmi pa kha an rem lo caah zeidah an tuah ti cu kan dihlak tein kan theih dihmi a si i khua an khang. Hi kan naupa hi that usih a fawinak cun mu a nunnak he hlo usih ti hi timhtuahnak an ngei ti kha kan hun hmuhmi a si. I Genesis cauk kan vun rel i dal 20 le dal 9 cang nga cang ruk in kan thawk si ahcun mang a manhnak kong kha a si. Ah, ka mang ka manh ni mah cucun si tiah a unau le a pa a hun chimhnak hna ti kha kan hmuhmi a si i mang a manh i lungthiang tein a chimh hna. Cun a mang cu a unau nih an theih tikah an thin a hung. Cun a pa zong nih khan a sik, zei mang ko dah na manh? Ti khan a ti i asinatein a pa nih cun Joseph i a mang a chimhmi te kha a thinlung tein a ruah peng ko ee ti kha caang hranak te ah khan kan hmuh lai. Cu dih in caang 11nak ah khan kan hmuh ṭhan balmi kan hmuh ṭhanmi cu a pa nih Joseph mang cu a lungthin tein a ruah lengmang ee a ti. Vi tampi cu thil sining fiang dirpi chim ruangah hin thil sining a hmaanmi ningcang tein a si komi dirpi ruang le chim ruangah hin vi tampi hi vawlei ah zumtu hna hi mi nih nehsawhnak, remlonak. thleinak pheunak ton caan tampi a um ko ee ti hi Joseph a nunnak te hin kan hun hmuh khawhmi a si. Cun kan vun zoh ṭhan tikah a pa nih a unau le sinah tuukhal mi hna sinah rian a hun fialnak te kha kan hun hmuh ṭhanmi a si. Kha va kal law na u le na nau hna an damdam lo va zoh hna law saṭil zong ning an nin can le nin can lo cun ra kir law bia ka phorh te tiah a pa nih rian a fial tikah A pa nih rian a fial bantuk tein lungtho ngaiin Joseph cu a kal. Sihmanhsehlaw a unau hna nih lamhlat pin an rak hmuh tikah khih mangman thiam para cang khih zeitindah kan tuah lai tiah a nunnak lak dingah khan khua an khang ti a si. Voi tampi cu cucu nifate zumtu kan si ko kan ti zongah hin chungkhar i unau karlak zongah Khrihfabu pakhat chung zongah miphun chung rianṭuannak zongah cu thil he cun aa ṭhen kholomi kan si caah hin nifate Bawipa hmaika ah kan nun hi mah le mah a uk khomi kan si khawhnak dingah Bawipa bawmh a hal lengmang ding kan si ti te kha nolh ṭhan ka duh ko. Cu bantukin Joseph a va kal i a u nau nih a langhlatpi an rak hmuh tikah thah ding tiang khua an khang. Sihmanhsehlaw an u upa bik Reuben nih cun a that hlah usih tikhor chung tu ah kan hlonh lai tiah a ti hna. I hika zawn ah Reuben hi upa bik nana cu ka uar ngai ve nak cu a nunnak tiangtiang kan lak ah kan caah zeidah santlai tikhor chung tu ah thla usih a ti i Joseph nunnak lak ding ah hin aa thlachiat nain khamhnak serpiaknak ding khi a hun hmu kho lo. Asinain a thinlung a ruahnak a tanglei kan rel ṭhanmi ahcun tikhor chung kan thlak si ahcun a thi lai lo i ka pa sinah ka kir pi ṭhan te lai timi ruahnak cu a ngei ti kha kan van rel ṭhan ahcun a tanglei ah kan hmuh. Ahcun a upa pakhat Judah nih zeidah a ti ṭhan ti cun Joseph kan thah ah zeidah a miak? Cucaah zuar u sih tiah a ti ṭhan i caang 20 le caang ruknak ah khan a nunnak lak loin tikhor i an thlakmi pa cu an chuah ṭhan i Joseph cu a unau hna nih tangka fang 20 ah an zuar ti kha kan hun hmuh khawhmi te a si. Nihin ah hin zumtu keimah thawk in kan dihlak nih hin Kan pawngkam ah thil tampi, kan minung hawi tampi an um lio ah hin an i hngalh lo karah an sining a that khotu zong kan si ve cio ko. Hi zong he kan i ralrin dingah a biapi ngaingai ti kha keimah thawk in kan dihlak te nih von ruat ṭhan hna usih ti cu ka duh ngaingai. Cun Joseph cu an van zuar i kan zapi kan theih bantukin a tawinak in kan hun chim thluahmah lai. Joseph cu ngun tangka fang 20 ah an zuar ee a ti. Asinatein khoika dah a va phak kan ti si ahcun Pathian nih hin Joseph hi zei bantuk dirhmun a phak zongah hin a kilven ko, a umpi ko, lam a hruai ko ti hi al awk ṭha loin kan hmuh khawhmi a si. Zeicahtiah cun Joseph cu an va zuar natein a phaknak kha khoika dah a si tiah cun siangpahrang chungkhar a va phan khomi Joseph a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah hin Khrih thisen in khamh ciami hna kannih zong voi tampi duhfahnak asilole inn khawh lonak asilole mingan si duhnak asilole mi cung cuan mi cungcuangmi si duhnak ti bantuk a phunphun ziarngeih nahchuahnak ti bantuk kan ngeih ruangah hin nifate kan ka in Khrihfa kan sinak cu kan zuar lo nain kan nunnak i tuahsernak i a langmi ah hin Khrihfa kan sinak a zuartu tampi kan um ṭheo. Phundang kan chim cucun Genesis cauk dal 20 le dal nga chung i Esau le Jakob tuanbia kan zoh a si ahcun Esau cu ramvai pa a si, sakhah tiam pa a si kha kan hngalh. Cu ram a va vaihnak i a rak tlun tikah a paw a ṭam tuk ti kha kan hmuh i cu ruangah a paw ṭam tuk ruang te ahcun pehang le changreu ah a fa upa sinak a zuar ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cun hika zawn ah Joseph a unau nih cun Joseph hi a ding a fel i a pa duh ning i a nungmi a si i a pa nih a dawt deuh an hmuh tikah hin hika zawn ah hin cun nahchuahnak le zirngeihnak ruangah Joseph hi an zuar ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu bantuk in siangpahrang cauk pakhatnak dal 20 le dal khat i Ahab siangpahrang pa kan zoh a si ahcun amah ta a si bak lomi a inn pawngkam i mitsur dum a ṭha tukmi a hmuh ruangah khan nah duhnak cotin duhnak lungthin a ngei. Amah ta a si lomi a hngalh ko bu ah khan amah ta si ding lungput a ngeih ruangah khan a nunnak ah amah le amah kha harnak aa peknak zong kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin hin kan nih vialte zong cu cu zumtu hna nih nifate kan i ralrin dingah a biapi ngaingaimi cu a si. Caan tampi ah hin Bawipa nih a ka dawt, Bawipa a ṭha tiah chim cu kan ṭhawng ngai nain cu Bawipa ṭhatnak cu kan nun in kan tlaiter khawh ve lo tikah hin kan sinin midang nih Bawipa dawtnak an theih khawh tawn lonak hi tampi al awk ṭhalo in kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Joseph cu Midian Midian thilzuar pawl sinah Izipt ram i Faro bawi pakhat a simi Potiphar sin a va phak tikah cu Potiphar inn a umnak zongah cun Bawipa nih a umpi ṭhiamṭhiam i Potiphar nih zeidah a tuahpiak? 30 le caang kua kan rel a si ahcun Potiphar nih a ngeihmi thil vialte Joseph kha kut ah a chiah dih. Joseph zohkhenhtu ah zohkhenh awkah a pek ṭuanvo a pek dih ti kha kan hmuh khawhmi a si. I nifate kan nunnak ah hin Bawipa Pathian aa bochan i amah he a nungṭimi hna nih cun zei bantuk harnak, ṭihnak, sunghbau theihnak an ton tikah Bawipa bochanmi hna cu Bawipa nih an caah a ṭha bik in a khua a khan ko dawkaw ti kha hun nolh ṭhan ka duh a si. Cun tukforhnak a vunmi cu Joseph a tuanbia kan theih dihmi a si. Potiphar nupi nih umṭi ding a sawmnak, a duhnak vialte kha ka chim ti lai lo i cucu Joseph nih cun Bawipa nih a ka hmuh, Bawipa nih a ka umpi ti a hngalh caah dinnak a ṭanh i ṭhatlonak kha a hrial tikah a donghnak ah Joseph khuaidah a phak thong ah a tla i dinnak ṭhatnak kan ṭanh ruang le thil hmaan kan dirpi ruang ah hin thong ngaingai kan va tlak lo hmanh ah harnak, mi nih ceihmainak, mawhchiatnak tampi kan ton caan a um cio ko lai. Cucu a tong ding zong ah cun a tlak hmanh kan i tlak rih lo ti kan nih cu khakha si i sihmanhsehlaw kanmah le sining cio tein Bawipa hmaika ah hin Bawipa duhning te nunnak le thil ṭha thil hmaan dirpinak ah hin kan ralṭha ko sih. Joseph bantuk in thong ngai kan tlak lo i mi bia holh vialte mi nih nennak hnonnak ani cu aa fimter aa thiamter um ko seh timi i pheunak kan ton caan zongah khin Bawipa nih a kan hmuh dih ko ti ti kha chim ka duh. Thonginn chung a phak hnu zong hin Joseph khuaruahhar a sinak cu mu Bawipa nih umpinak cu thong uk bawi a vun ṭuan ṭhan lila cu thonginn chungah ti. Thonginn chung zongah cun mang a lehpiak hoi hna a thongtla hoi kha siangpahrang zuhrai putu pa nih mang a manh i a lehpiak. Zeitindah a ti tiah cun ah ni thum hnu ah na mang hi na mang ning hin a si ahcun ni thum hnu ah na chuak lai hih tiah a ti. Cun pakhat pa ve cu a manh ve ṭhan i ah a mang cu ka lehpiak ve tiah a ti. Joseph nih a hun lehpiak ve i nang cu ah na thi lai ti kha a hun chimh ve mi kha a si. A chim ning tein zuhrai putu pa cu ni thum hnu ah na chuak lai tiah a ti. Asinain na chuah tikah maw rak ka philh lai cih ti kha Joseph nih bia a cah. Dal sawm hi kan vun rel thluahmah tikah khan te. I asinain Joseph nih a chim bantuk in zuhrai putu zubawi pa cu ni thum ah ni thum hnu ah a chuak taktak. Joseph nih a cahmi ka philh te hlah law na chuah tikah tiah a timi cu amah a luat tikah cun diam ko. Asinain cu zu bawipa nih Joseph i a cahmi cu a philh nain amah cu nuam tein a chuak i a ummi va philh nain a donghnak ah kan hmuh ṭhanmi cu Joseph hi Pathian nih a philh lo ti kan hmuhnak cu kum hnih hnuah Joseph cu Pathian nih a philh lo i thonginn luatnak a hmu ve ṭhan ti zong kha kan hun hmuh khawhmi a si. Voi tampi cu zu bawipa bantuk hin kan hlawh a tlin tikah teinak kan hmuh tikah Pathian kan philh. Harnak kan ton lio i a kan dawtu, a kan bawmchantu kan philh hna. Laimi nih tampi dawtu le bawmchantu kan timi zong ah hin tangka le chawva i bawmh rumro hi bawmh ah kan ruah i kan khuaruah a har tuk chimpit vansang kan um lio i ruahnak a kan cheutu te hmanh khi bawmtu ah kan ruat kho tawn hna lo. Khi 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 a rak herh tukmi a si ti zong kha vun langhter chih ka duhmi a si. Cucaah nihin ah kannih zong nifate kan nunnak ah kan har lio caan ah, kan zawt lio caan ah, kan tha a bat lio caan i a rak kan dawtu le a kan hnemtu le thazaang a kan petu kha philh hna hlah usih ti vun chim chih zong ka duh ngaingai. Joseph cu zu bawipa nih philh hmanh sehlaw Pathian nih a philh lo caah kum hnih a rauh hnu ah thongin a luat. Dinnak a ṭanh i thil hmaan a duh i Pathian a ṭih ruangah kum hnih thong ah a tla ko. Minung sining lei cun khuaruahhar ngai a si. Ziah thil hmaan a si komi hi zeicahdah a luat hnga lo? Ziah nihin ah hin nihin kan ram dirhmun kan zoh tik zongah kan duh lomi, a ṭha lo tiah kan timi Bawipa nih a hmu hnga lo maw? Hi vialte kan ṭahnak kan mitthli Bawipa nih a hmu hnga lo maw? Hi vialte kan thisen Bawipa nih a hmu hnga lo maw tiah caan tampi thla kan cam pah bu le Bawipa Bawipa kan ti pah bu ah kan chim caan a um cio ṭheo. Sihmanhsehlaw Joseph a nunnak kan thazaang la ṭhan hna usih. Potiphar nupi nih umṭi ding a sawm i a duh ruangah Joseph nih a duh lo i Pathian dinnak aa tlaih ruangah kum hnih thong a tla ve ko hih. Cucaah cucu nihin zumtu hna nih kan nunnak ah thazaang vun la ve ṭhan hna usih ti ka duh. Sihmanhsehlaw Joseph cu Pathian nih a philh lo i kum hnih hnu ah a vun luat ṭhan ve. A dinfelnak nih thong ah a tlak ve tawn ko. Zumtu hna vawlei kan nun lio ah hin Pathian aa bochanmi le Pathian a zummi kan si caah harnak kan tong lai lo, zawtfahnak kan tong lai lo, mi huatnak kan tong lai lo, kan si a fak lai lo ti khi a si lo. Cu chungah hin Bawipa nih a kan hmuh dih ko ti tu khi kan thazaang siseh law a caan a zat ahcun Joseph bantuk hin Bawipa nih luatnak a kan pek i teinak a kan pek ve tawn ko dawkaw ti kha chim ka duh ngaimi a si. Bawipa nih a caan a za a ti ahcun Genesis 21 dal 20 le dal khat chung kan zoh ah khin Bawipa nih hin a caan a za a ti ahcun kum 100 tarpa zong kha fapa a pek ko tiah kan hmuh khawhmi a si. Peter cakuat pakhat dal nga cang ruk kan zoh zongah Pathian toi Pathian hmai ah toidor tein khua sa law amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh te ko lai ti kha kan hmuh khawhmi a si. Korin cakuat pakhatnak dal li cang nga zongah a caan a phak hlan ah ahohmanh na sual na thiam tiah va ti hna hlah law a ti. Zeizong vialte hi thil sining le caan nih hin a ceih ko ti kha Paul nih Korin khuami hna a hun cawnpiakmi hna kha a si. Cucaah cun nifate kan nunnak ah hin kan umnak hmun kip cio hin ramdang ummi hna nih Kawlram hi nan kan ruat ngaingai, nan mawh lo a caan lio te a si. Sihmanhsehlaw hmundang ka dang a ummi hna zong hi kannih Kawlram Lailei a ummi hna zong nih kan in ruah ngai ve tawn hna. Zeitluk khin dah a caan ah nuamhnak kan hmuh, zeitluk khin dah an i nuamh lai kan ti hna. A caan ah nifa zanfa din lo bak i rian nan ṭuannak atu lio hrimhrim hna ahcun pawcawmnak rian nan ṭuan miphun ca tlang au hna a phunphun in a pechan hna khi nan si kan in ruat tuk ve hna. Sihmanhsehlaw hi lio caan te ah hin Bawipa nih a kan hmuh ko dakaw ti hi kan thazaang si cio seh law Bawipa nih a caan a za a ti ahcun zeizong vialte hi anak he anak in a um a lang ko i a rang hi a rang in a langhter ko ti te khi kan thazaang si seh law Salm caṭialtu pa nih a chimmi ka uar tukmi Salm 23 kha Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si a timi te cu ka duh tuk ṭhan. Tuzing caan ah hin nifate kan i hngalh lo kar zongah a kan vengtu a si i kan i hngalh bu te zongah Bawipa a kan umpi zungzaltu a si. Cucaah tuzing caan ah hin Joseph nunnak hmang le Joseph sining hmang te le Joseph tuar innak vialte chungah hin Bawipa nih thil hmaan cu a hmuh ko, a dirpi ko, a ṭanpi ko ti hi kan thazaang lak dingah Joseph tuanbia te vun chim ka duh i Tuzing cathiang ka hun relmi zong David thlacamnak kha a si ko. Hihi Absalom sinin a zaam lio i a thlacamnak le a hla a si. Cucaah kannih zong nih Bawipa kan ral a tam tuk ko hi, a kan dohtu an tam tuk hringhran ti. I ral ti a langhtermi hi hriamnam i ral lawng si loin dohtu, leirawitu, thangchiattu ti khi a si cu mu. Tu kan hun relmi cang khat le cang hnih ti hi cucu Joseph tuanbia chungin ka chimmi a kan tampi a hun i tel cang. Sihmanhsehlaw nangmah nih phaw bantukin na ka huhphenh zungzal i teinak na ka pek ko ee ti. Cucaah Bawipa nih hin zeitik hmanh ah a kan hmuh dih, a kan philh lo. Minung hawi nih cun an kan philh caan um hmanh sehlaw Bawipa nih a kan philh lo ti te kha kan thazaang siseh law Bawipa nih a kan thlim i kan i hngelh ko. Bawipa nih a kan ven caah hin him tein kan i hlau ṭhan ko. Bawipa dawtnak tu hi thuk deuh lo kau deuh in ruat zungzal ko hna usih. Bawipa ṭangnem tangah him tein kan hngelh kho ko. Cucaah Bawipa nih kan caah a ṭha bik in zeizong vialte hi khua a khan ko caah hin Bawipa kut tangah kan um ko. Bawipa khuakhan hngak ko usih law zeizong vialte hi caan nih hin lai a rel ko timi te hi hngal bu in Bawipa bochan bu tein nifate harnak lakah dinnak ṭanh ko hna usih. Thinphan thlalaunak lakah Bawipa bochan bu in kan ralṭha sehlaw Bawipa cu kan himnak lungpi a si ko ti te hi kan thazaang si ko seh ti kha tuzing caan ah nan sinah hun chim le hun hrawmh kan duhmi hna ti a si. Kan ca a ṭhami te ka khat hnih um sual ahcun Bawipa nih a thar in thlua kan chuah piak ko seh. Amen. Amen. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Joseph tuanbia kan theih cia lengmang mi si ko si ko na tein a thar in ti bantuk in kan van ngai ṭhan tikah khin thazaang tampi kan van i lak ṭhan. Bawipa nih hmailei na rianṭuannak zongah thluachuahnak in pe chin lengmang ko seh. Tampi lunglawmhnak kan nei. Sile tu caan cu a herhmi tete chimnak caan si lai. Cun a donghnak zong ah khati ka nangmah nih tluang nangmah nih kha donghnak zong kha van tuah chih te ko le mah ti khan kan caan kha kan van dinh te lai le ka hin Pu Tluang Hning kha kan van sawm colh ko lai. Tuzan, tuzing ti he ka aw nan thei kho ko lo mei? Tuzan, tuzing ti he pumnak hin kan hman tikah khin biakinn chungah zai ka va hman zong khan tuzan, tuzing ka va ti peng cang a ṭhit bak ka ṭhing kho ti lo. Tlak aunak ah si pumhnak ah si ti khin kan hmang peng a sihmanhsehlaw mah ti kan chim tikah khan a Pathian thawngin atu zan zong hi tuzing zong van zoh law India in a rak ṭhumi kan um. Malaysia in ṭhumi kan um, Kawlram in ṭhumi kan um, US in ṭhumi kan um caah tuzan tuzing ti kan chim kha zeitik caan poah tuzan tuzing si khawh caah Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan sianh e amah thangṭhatnak le amah bia le i hrawm kho ding in caan a kan pek caah hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung sinak hin keimah lila te zong he ka bang tuk ti hin um um sawh khe um khawh tuk ding kha ka si. Tuzan hoihnak kha cu te khan pah bantuk in mu. Tuzan hoihnak kha cu atu nai tiok nazi cheu duh bak ah khan ka hong phan ka hmai zong ka phiah lo. Zei ruang ah dah Pathian rian a simi he zeidah zeidang vialte nak hin kan i thim awk a si ti te kha ka nun ah vin ka cawnpiak mi cu pumh zan a si kan delivery ka sushi cu mi kan si tikah ka thil kha nazi a kat tuk a rak phak te kha keimah lawng nih ṭhial ahcun pumh ding ka rong ṭhial te ṭhan la ka thawn tak la pumh ding ka ṭhial la ti kha kaa tim sihmanhsehlaw hawi zong ka sawm lo nain a kan nau le ka hin ummi Marina pa hna kha a rak ra hiti bantuk khin minung panga bak an rak ra le van ka bawmh le pumh tan bak ah kan van ṭhia khawh dih. Cu zong cu Pathian nih a thluah ka chuah lo, a ka umpi lo ti awk kha ṭha lo. Cucan Pathian nih a rian he pakhatnak kan i thim si ahcun amah nih kan herhmi cu a kan tum hrimhrim ti khi atu zan zong van chim ka duh. Tuzan thawngṭha chimmi te kha thil ṭha thil hmaan nan tuah ko bu te hin mi soisel tu cu kan tong hrimhrim ti zong kha philh lo a van chimhmi te chung khan thazaang taktak si Pathian nih thlua chuah seh law thil ṭha tuah lei tuah a zeitluk an kan soisel zongah zeiti an kan ti zongah an kan doh zongah hmai ah kal in thil ṭhalo tuah lei tuah i tel lo le thazaang ve lo tu kan si khawhnak ca thluachuah kan pek piak ko seh ti te kha van chim ka duh. E a kan kan rianṭuannak te kan zoh lonak a sau ngai em tawite kan van in share pah hna lai e ti. Pathian nih thluachuah a kan pek. He Laimi he Facebook tiang cu kan thiam ngai. Facebook tiang cu kan thiam ngai nain website he zoh kan thiam bak lo Laimi nih hin website he zeidah si ti hmanh a thei lomi kan tam pah men lai tiah ka ruah e. Hika ah C, OCM mission mah khi te khi na tial asilole One City of Missionary timi te na tial si ahcun Google ah mu Google ah khan na tial si ahcun hi kan website hi a rak lang lai. Ah khoika dah kan rianṭuannak hmuh na duh na ti mission field na hmeh ahcun zeidah kan tuah timi kha na hmuh lai. Eh tahchunhnak Hniarlawn Hniarlawn ti kan khua Hniarlawn ka hin naa bual Hniarlawn thar te Hniarlawn thar a um ti lo zong kan rak thawk cangmi si ca khan tuanbia ṭia cangmi si ca ni ṭia zungzal cang lai. Ka hin nipi ti tunai ah kan hruaitu kan thawngṭha chimtu kan treasurer nih khan khuahra a ti khuahra si lo khuahlei hnih kan si cang Pathian thawngin khuahlei hnih kan ka kho ṭhan 2026 zong he kan karh lai Pathian thlua kan chuah la ral hlan atu khua he atu lio he ral nih a kan tuai tam tuk cah khan zeitindah khua kan sak lai zeitindah ti kha lungthin a buai tuk cah khan ka te kha kan von zeitindah rian khuathar kan von kauh rih lo nak kha sia a rauh hlan kauh lai hi khua tete hin Bible ah kan hlumi tete num e chung cu kan von chim te lai tahchunnak khan zeidah pia kan duh hna te cun nan von kan len tikah khoi phai ah khan phai khua zeidah an tuah ti nan duh si ti ka mor timi te khan a hmeh lai e na phone zong zoh khawh sa kha phai khua phai khua Bible relnak ti kha oma ti khan an rianṭuannak tete kha zeidah kan tuah timi kha website ah nan hmuh dih lai cun uh, hika word timi zoh lai holh cun zoh dingmi timi zawn te khin na hmia na chiah cun sermon thawngṭha chim thawngṭha chim he uh, kha tikhin thawngṭha a chimmi paoh kha tikhan a rak um lai. Cun hika hin thangṭhatnak hla na hmeh ahcun a tangah khin kha tikhan an rak hla YouTube kan ngeihmi mam he OCM nih hla chuah hla a phuahmi le mi nih an phuahmi an sakmi si zong sponsor a tuahmi mu kanmah hla OCM hla an si midang nih a ngeihmi kan chiah sawhmi si loin OCM nih rian hla a tuah a chiahmi hna an si. He he YouTube ah YouTube ta kha si e na van click ahcun YouTube ah an kalpi lai ti. Ma cun our team timi he kan update rih lomi tete tampi aw tikhen he nikum hruaitu kha si tukum hruaitu kan dam lo ruang khan kan update khawh rih hna lo e he tukum update kan von i zuam te lai. Kha bantuk tete khin contact hei ti bantuk ahcun nan kan nan kan pehtlaih duh ahcun ka hin nan min last name na email na tial lai na herhmi ka na tial lai e ka hin send na kuat ahcun direct in hika website a tlaitu nih amah OCM rianṭuantu nih khan rak in rak in chawnh colh lai. O cute cu van chimh le van hrawmh kan duh hna i zei ruah dah ka chim ti si ahcun Laimi nih khin mah bantuk tete kha theih a herh tiah ka ruah ruah khan ka chimmi si. Facebook dih seh law Facebook hei hei rawk dih seh law kan kan rianṭuannak vialte kha Facebook lawng kan rin a tlau ding si. Sinain kha website kha zeidah si ti belte ahcun website in rianṭuan na duh belte cawk a haumi si kha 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 ka phaisa in kan cawkmi si. Min a min kha mu a min te zong ka phaisa in cawkmi si a website zong kha cawkmi si cu cu kan tuahpiaktu cu atu ah kan advisor zong a si online ah kan director zong a simi Sir She nih a kan tuahpiakmi le a chungah rianṭuanmi si keimah nih von tuai ding kha ka ngamh ngai rih lo. Cucaah cun Pathian nih hmang chin lai hmailei zong kha bantuk tete khin kan von chiah peng lai kan tuanbia kan chiah lai. E ka tuzan ah OCM nih kum mah vialte chung kum ruk chung kan von luhnak chung kan rianṭuannak ramleng in a kan tepimi tete dollar 100 200 maw 50 60 an sian tawk ah phunphun in a kan ṭanpimi nan rianṭuannak hmuh nan duh si ahcun kan Facebook page ah siseh mah cun atu kan website ah khan siseh cun YouTube ah siseh vak zoh u law hla kan tuahmi ti hla fungkhat tuah hin zeizat dah dih ti nan nan theih dih cu mu mah cun in an vakmi tete ki lap kip tete kha zeizat ti bantuk khi tuah ni Bible cawkmi zeizat dah dih ti khi nanmah te khin va va i tuak khawh a si e nan rianṭuannak a lak si lo zia ka chim duhmi cu na rianṭuannak a lak si le si lo theih na duh a hal hal lo khan nangmah tein rak kan leng OCM page One City of Missionary page si lo ah le website ah silole YouTube ah rak kan leng u law kan rianṭuannak tampi nan theih lai. Kan phunghram zong kan rak chiah dih ko, kan thup hrimhrim lo. Cun Laitlang le hruaitu tlamtling te ngeimi kan si. OB, EC tiin khe tlamtling tein hruaitu ngeimi kan si. Ramleng lei ah Malaysia pehtlaih khawh hika zingku um Yanglen sung Yanglen Cuai, sorry, Yanglen Cuai Malaysia an um. Ma cunin Delhi lei ah zung hlei yang hei ti bantuk ma cun hika lei ah US lei ah ceupi siseh keimah zong cun kan advisor kan director sehre siseh kan vice chairman Pu Cung Hnin siseh ka US lei a ummi kan si. E Laitlang lei tu ahcun khua kip pastor le a khua kip chungah khan mino pakhat thluahmah kha ECU pa ti bantukin chiami an um. Cu zong cu a ral lak a si caah khan rianṭuan khi a har tuk rih caah hin kan rianṭuan ning he duh ning in a kal kho lomi a lo na tein a thla thlacam piaktu ding thlacamtu ding kan si zia tu kha a kan theihter e cucaah thlacamnak rian kan ṭuan kan kai peng ko ti kha van chim ka duh. AOCM ah tel na duh a si ahcun thawngṭha chimnak in maw thlacamnak in maw hlasaknak in maw tel na duh si ahcun kan messenger OCM page messenger zong ah siseh hikan pumpak zan fate nan rak hmuhmi hna ti hruaitu zelo zong kan rak tarmi hna khan le pumpak ah khan cakuat khawh le van hal khawh kan si. Cun na cu tin deuh in ti caan na van kan hal si ahcun zan sisawh kan i pumh lo zan te zong ah on piak khawh na si. Bu thleidannak um lo, zei bu hmanh thleidannak um lo, ziah bu dang nan sawm kun lo, bu dang nan ti kun lo ti bantuk thinlung a ngeimi belte nih cun kei cu rak ka pehtlai duh hlah u. Nangmah na thinlung na ruahnak in keimah sual na ka kawl ding nak cun kan kar hlanmi chung te ah khin kei cu na te khawh ding kha ka duh. Bu kan thleidang bak lo ti he OCM rianṭuannak chungah tahchunhnak ah Ceupi nih bu a soisual zong amah pumpak soimi si lai. Keimah nih bu ka soisual zong keimah pumpak soimi si lai. Kanmah OCM minpi in Khrihfabu zei bantuk bu zei bantuk biaknak na si zong Khrihfa a si cangmi caah sinah rian a ṭuanmi kan si caah thleidannak um hrimhrim lo ti kha van chim ka duh. Bible hlut na duh e na khua Bible rel ve hna seh kalpi ve hna seh ti na duh zongah hika hrimhrim ah van kan pehtlaih khawh kan si. A herh zat kha ma zat ma zat ti kha lai lei hruaitu i pehtlaih in ceih in tuan a si ti kha tuzan cu kan rian tuannak kha kan chim lonak a sau pah cang caah khan zingka a pummi kan naule nih an rak chim khawh tuk lo caah khan atu zan keimah kan van ṭhut khawh caan poah hin tam deuh kan van chimnak si caan sau nawn ka van hman tuzan caan hmang tu ka hin ka naule lawng te an si hi an min cu nan van theih cang hna ti keimah kan naule keimah ka khua ka naule tete an si khi a tang zong khi minung pahnih an um hna ka naule lawng te tuzan he an van ṭhu an van ka ṭhutpi ni he a lai um po cun lai lei he ma cun kan herh ti ahcun van ṭhut van fia khawh an si cun hlasak zong he an pahnih te hin fia khawh an si tuzan he dawt veve an si dawt khat nih a van kan sak piak e hmai le cun dawt khat zong nih van kan sak piak khawh ve te ti thawngṭha chim ṭha zapi ca thlacam cun a caan tlai zong kan nih he caan tlai ten i thiah cia um lo OCM leader a simi aa pum khomi paoh nih khan amah nih a herh ti nih an van kan hruaimi kha sia an cung zong kan i lawm hruaitu vialte ca zong thlacam rak kan bawm ve Pathian rianṭuan le bantuk rianṭuan a fawi temi si lo lungsau haumi si caah Pathian nih lungsau thinfualnak in tuar khawhnak fimthiamnak in chap ko hna seh ti te kha hruaitu vialte nan cungah le mipi tuzan ah pumi nan cungah lunglawmhnak ca kan rianṭuannak chim ka bia ka dong tampi ka lawm sang. Na chim ti lo ma thla ka cam colh la ma? A aw a van mute ko lo thla chim ning ngei ti lo cun thlak aw. Cam ko cam ko cam. Okay. Cun aa donghnak thla kan van cam hna thla cam hna. Dawtnak he khatmi kan biakmi kan Pa na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Damnak hlamnak daihnak he lam na kan hruai na kan umpi. OCM nangmah kan in thangṭhatnak a hramthawk a lai dongh tiang na kan telpinak cung kan i lawm. Nangmah nih na kan zaangfah ruangah a si caah kan i lawm i hmailei kan program kan suaimi cung zong thluachuahnak na kan pek lo si cun minung ruahnak men cu a rawk men ding le i huatnak le a ping le pang aa zawh khomi minung ruahnak a si bantukin kan ruah kan khan kan ceih kan khanmi le kan kal ning ah nangmah lungtimpimi nangmah thluachuah pekmi kan si zungzal nak ding caah hruaitu vialte hna cungah lungfim an thinlung chungah fimthiamnak ron chap hram hna law cuticun hi ka chung bia kan chim kan relmi kan hlasakmi hna nih midang caah thilrit phorhtertu si loin midang sinah nangmah biatak a phatter khotu an si khawhnak ding caah hruaitu siseh hika hmun aa telmi hna thawngṭha chimtu caan hmangtu hlasatu kan sawmmi vialte hna zong atu kan sawm ciami hna thluachuahnak na kan pek i na lam na kan hruai bantukin atu hmailei zong lam na kan hruai zungzal lai caah tuzan kan program chung kan chim kan rel kan sakmi vialte pumpak cio kan caah ṭha bik thluachuahnak na kan pek piak ṭhan lai ti kan zumh ko caah a kan khamhtu Jesuh Khrih min phat lang sin lunglawm ten thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Amen. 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 Amen.